May saman nga nakamames ang napasama iti ili ang magsinggal at ita ang nakatayan ti kabarbaruman ang nabutusan nakas barangay captain iti barangay Resurrection iti ili iti San Juan. Iti nagbaling nga biktima kit Managan Denmark Bueno, 34 taon na. Basar ti investigasyon iti kaming iti kapulisan ti ili nga magsinggal. Ni Bueno ket napan na intulod di anak na di St. William Institute ket ditan akinamat iti maysa a lalaki nga saan pay a mabigbig iti katao na. Nganang paltog iti biktima. Ti manimpito a daras aditan nga nakatirwan iti naduma-duma nga parte iti bagi ni Bueno. Napasamak tinasaw nga pamaltog. Nagbaitan iti simbaan ken tinasao nga pagadalan. Napasamak daytoy iti alas 6:40 itay bigat. May kaunse nga aldaw iti Nobyembre. DJ hang ligason ti Sweden jay boundary kasla da in between ti Roman Catholic Church ken DJ Swi. Makita da bay nga dayay. So DJ awa nga simbrek nga polos DJ ti compound ti Swi ken makita mo dayay boundary ti Swi ken dayay. So DJ ti nakapasamakan na. Nakunapit tinadakamat nga opisyal, ginandat kano tinaka-duty nga security guard iti nasao nga pagadalan. Ngem saan met nga pimutok iti paltog na. Ngem nakita na mismo iti timira ken ti biktima. DJ Timira gamin kat nakalugan da iti XRM color blue according to the security guard. Ket DJ Maysa nakawiring ti helmet, red t-shirt, nga iso ti naka-standby DJ along the barangay road of Barangay San Ramon. More or less 15 meters from the place of the incident. So, pinagkitak dito gamin kat hindi na idisag ni Apo Kapitan DJ anak nan. Kat isiksik ko na DJ logan na tagawid ko man. Iso DJ matenti panda pinang palto-paltog. Makitak kat kasla na odi pa DJ perpetrators. Tumartaray ko na di gwardiya eh. Nakarekobre dagiti kameng iti suko, iti uneg iti lugan ti biktima iti maysa a papeles nga dahiring na ti biktima, iti branch 24 ti ili a Kabugaw, maipapanti annulment na ken ti asawa na. Dito Municipal Registrar Office of Magsingal to produce dito marriage contract, marriage certificate rather, the petitioner and the respondent. Kaya nakasawen, no agasawa na ito idwa ni Denmark ken ito Garcia. Kababaan nga pinag-analyze ko dito is aping ipagpabirok ni Denmark dito papeles dito civil registrar no awat ti plano na han siguro baka kaya dati agpanal. Iti met pinagipatpatang iti press court ti ina ti biktima ani Betty Bueno na singpet ti anak na awan kan met ti kare-kariri awan kan met iti naibagbagana nga mangbambantay ti biag na so dita nga dumawdawat iti tulong kadagiti nakakita tapno natardaras da maala ti hustisya ken ti anak da. Pangasiyo man na po na kayo nga no nakita yun dahil nakapasamakan di anak ko uray no ibaga dahil pulis no i-text da lang no dita kaya ti lumantad nga ipakilala dahil ko. Tapos siyempre amumot, mawata mo titatawa din nga. Urino nakita, di tanto mo biyag mo ti kwan. Di tanto mo biyag mo ti delikado. Hindi so nga mawata mo ta. Urila ko man no, dati indirect ti panangikwadan. Pangasiyo man po, no, na nakakita dyan na may anda ka dyan ako. Tani dyan ka, amok. Sakti na nang nasong amok nga nasingpat kanuri dagi dyan kakapsat na kakwa. Ibagada. Ado nga senaryo tikit kitayin iti PNP magsinggal. Iti pakaigapuan iti pan nakapapatay ni Beno. May saman iti politika. Gaputa iso nga rod iti nangabak akas barangay captain iti barangay. Ken maipakammu nga dua iti nakalaban ti biktima ani Beno. Para iti press corps, Ryan Pardo.